Begotxu. Zer moduz? Ondo, tasu. Ongi etorri Euskal Herrira. Esgerrig, asgo. Ac fel Cymro sydd am ddysgu Basgeg, y lle perffaith i gychwyn ydy drwy gyfarfod â Basgwraig sydd wedi dysgu Cymraeg. Ond wyt ti'n barod i gael sgwrs, a lot o beth i dweud. Yn union. Begotxu Olaizola. Cyd-awdur y llyfr dysgu Basgeg dwi'n ei ddilyn. Ongi etorri Bilbao. Esgerrig, asgo. Ie, dwi'n clywed bod sefyllfa Gwlad y Basg a Chymru yn eitha tebyg. Wyt ti'n meddwl bod o'n deg i ddeud hynny? Swn i'n dweud, oherwydd mae Mae'n Cymru yn tebyg iawn. Ar un maint o trigolion. Da chi'n dros 3 miliwn dwi'n meddwl, a da ni'n just ddim yn gyrraedd 3 miliwn. Mae gyda chi diwylliant wahanol, a da chi wedi cael gormesu. Da chi mewn peryg i golli'r diwylliant hi, y iaith hi fel ni. Felly, ie, da ni'n gallu dweud, mae nhw'n tipyn bach yn tebyg. Ac am hwnni, peth arall, mae'r iaith ydy calon y diwylliant, ynde? Ond wrth gwrs mae'r iaith Basgeg yn wahanol iawn i phopeth arall. Mae'n unigryw, yn dydi? Ydy, mae'n unigryw yn yr ystyr bod da ni ddim yn gwybod os mae'n perthyn i teulu ieithyddol eraill. Da ni wedi ffindio perthynas. Oherwydd falle mae'r ieithoedd tebyg i'r Basgeg wedi marw. Felly dyma pa mae'n unigryw. Ond mewn ffordd mae gyda ni ar un challenge fel hi. Dwi ddim yn gallu deall ar iaith Cymraeg o'r Saesneg. Na. Ac ar un peth gyda'r Basgeg. Dwi ddim yn gallu deall ar iaith Basgeg o'r Ysbaeneg o'r Ffrangeg. Wel, be dwi eisiau gwybod rwan, Begotxu, ydy be ydy dy hanes di? Sut wyt ti'n, fel Basges, yn siarad Cymraeg mor dda? O'n i'n athrawes Basgeg i oedolion. A o'n i eisiau gwybod sut i wella ffordd i ddysgu nhw. A o'n i eisiau teimlo eto yn y sefyllfa, dwi ddim yn deall. A weld be o'n i'n gwneud i ddysgu iaith. O'n i eisiau iaith fel a iaith Basgeg gyda ar un problem. Bod mae pawb yn mynd i siarad i ti mewn Saesneg, neu mewn Ysbaeneg, mewn Ffrangeg. A dwi ddim yn mynd i deall, pan ti eisiau ddysgu Cymraeg? Neu pan ti eisiau ddysgu Basgeg? Well i di Ysbaeneg, well i di ddysgu Ffrangeg. So o'n i eisiau bod yn ar un sefyllfa. A dyma pam o'n i'n mynd i Aberystwyth. A wedyn o'n i'n cwrdd o'n i'n rhannu fflat efo bobl Cymru, o'n nhw'n myfarwr, o'n i'n dweud celwydd, o'n i'n dweud dwi ddim yn siarad Saesneg, wel dwi'n deall dipyn bach. So, siarad Cymraeg. A grando, mynd yn bod. Ie, mae rhaid ti, mynd yn bod, bobl yn siarad yn gyflym. Ond am hwnni, does dim llawer o bobl yn y byd sydd yn Ewsgaldwn, sef siaradwr Basgeg, ac yn siarad Cymraeg. Ond mae yna rhai, yn does? Does. Gobeithio ti'n mynd i fod un o'r reina. Wel, Dwi wedi dechrau.